Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasulah, basyiran wa nasira, qauluhul fasl, wa hukmul adl, wa sunnatihir rusyd, wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya Khatamun Nabiyyin wal Mursalin. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi para alim, para ulama, para imam dan petugas syara. Terkhusus yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ayahanda Bapak Haji Masyur yang hadir bersama kita. Alhamdulillah, semoga Allah senantiasa memberikan keberkahan hidup kepada beliau, diberi keluasan hikmah, sehingga hajat-hajat beliau semoga dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi para tamu undangan, para pejabat pemerintah, dan juga para tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh panitia pelaksana. Wabil khusus orang tua kita yang telah membangun masjid ini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hadiah yang istimewa, bukan hanya di dunia, tapi juga kelak di akhirat, insya Allah. Bapak Ibu sekalian, sebenarnya tadi ada istilah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua istilah marepa yangkalinga. Idi Ogie de tu nengka to makkeda mammauli, tapi to makkedami mammaulu. Nasaba tennia wettunna ajajiangenna Nabitta iperingati, tapi kehadiranna Nabitta iperingati. Apa iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi, berarti peringatan waktu kelahirannya. Tapi iyako makkedaki peringatan Maulud Nabi, maka peringatan terhadap orangnya. Jadi iyako Maulid wettunna, iyako Maulud taunna. Orang Bugis mengatakan mammaulu, tidak mengatakan maulid. Magai? Nasaba Nabitta memettona peringati dan tidak terikat oleh waktu. Makanya esso ajajiangenna Nabitta sining, engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Yang jelasnya Nabi lahir pada hari Senin. Nasukkurukiwi Nabitta esso ajajiangenna dengan berpuasa. Nasaba makko memettuiro ale malebbina Nabitta. Iyako sukkurui, mappuasai. Jadi salah satu tanda orang yang bersyukur adalah mempuasakan ketika Allah memberikan nikmat. Iyopo idi to manre. Manre sukkuru. Iyako to melo mala dasar to makkeda mappuasa sukkuru. Makanya 10 Muharram juga puasa syukur. Nasaba ipassalama'i Nabi Musa. Napuasa ti Nabitta. Jadi puasa tanda kesyukuran. Iyopo idi manre tanda kesyukuran. Iya. Tapi de' nasalah. Tidak salah. Cuma masing-masing berbeda alurnya. Kemudian, magi niperingati kelahiranna Nabitta? Iyaro tau panrita rioloe purai nataliti ri sininna tau jajie okko lebo'na iya tanaewe, mappammulai riolona Nabitta gangka meninggalnya Rasulullah, laisappai kega tau kaminang mega decenna Dan Bali paling berpengaruh dalam kehidupan dunia. Ternyata nabiemi. Na 25 nabi dan rasul irisseng manemmo esso jajiangenna. Tapi made ni peringati maneng esso jajiangenna. Na manessaro nabi manemmo to. Nabi Musa irisseng esso jajiangenna, Nabi Isa makkoto, Nabi Ibrahim irisseng uleng jajiangenna. Kenapa tidak diperingati kelahirannya? Makkedai tau panritae, iya meloe mala agguruangeng ri ajajiangenna tassiddie tau yang berpengaruh, nasappai kega tau kaminang mega decenna. Iya tuo ko linoe. Nappi kaminang cedde atassalanna. Engka lima tau. Nomoro siddi Nabi Nuh. Nomoro dua Nabi Musa. Nomoro tellu Nabi Ibrahim. Nomoro eppa Nabi Isa. Nomoro lima Nabi Muhammad. Iya limae tauwe, iyana yaseng ulul azmi. Na iya limae tauwe, iya Nabi Musa, mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Isa makkoto, ini kesanna, Nabi Nuh makkoto, Nabi Ibrahim makkoto. Pura mabbelle. Lai sappai pole okko limaewe, engka dua tau maponco umuru'na, cedde atassalanna, namaega decenna. Nomoro siddi Nabi Isa. Nomoro dua ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana Nabi Isa iperingati esso jajiangenna nasaba de mettopa namate. Itu, de namate. Makanya Nabi Isa diperingati dengan Natal. Nabi Muhammad dengan Maulid. Iya Nabi Isa yakkami lokko langit kedua, de namate. Na iyaro langit pertama kan Nabi Adam, langit kedua Nabi Isa. Niga nasibawang okko langit kedua? Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Apa iya Nabi Zakaria alena mato piarai indo'na Nabi Isa, Maryam, anak darai nalai napiarai, nassabari gangka maraja najajiangeng Nabi Isa, melo itu siumuru Nabi Isa siba Nabi Yahya. Iyana duae langit kedua nonroi. De namate Nabi Isa, yakkami menre ko langi. Maka ketika dia diperingati kelahirannya, de nancaji masalah. Tapi Nabi Isa tidak bisa dijadikan panutan full, de napada Nabitta. Magai, de nabbaine. De nabbaine Nabi Isa. Jadi, yako makkedaki bagaimana membina bahtera rumah tangga, de nacocok yacciori Nabi Isa, apa de bainena. Ah, Nabitta mi. Maka manusia yang paling sempurna bisa diikuti, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi makalelleang. Iyako engka tau makanja okko lino, mate pi nappa iperingati. Amateanna tonna tomi peringati, tania kelahiranna. Kira-kira. Iyatu ampai pa nengka tau heba mate, tappa makai ga bunga ku yolo bolana. To? Padahal wettunna tu de napajai pauja. Sisenna mate, bu, penno bunga-bunga karanga bula yolo bolana. Iya. Turut berduka cita, turut berduka cita, padahal wettunna tu de napaja nacobi-cobi. Tenggere. Mate mani, nappa Nabitta, tennia tosi esso amateangenna, tennia to kematiannya menjadi peringatan. Aganna pale, justru kelahirannya. Iyanatu ampai ko engka tau heba Soeharto, aganna peringati kematiannya, makkedami haul. Haulnya Soeharto, haulna Gus Dur, haulna Hasyim Asy'ari, haulna Soekarno, itu haul kematian. 1 tahun kematian. Jadi haulna mi peringati. Tapi iya Nabitta tania, justru kelahirannya. Itu pesan. Makkeda iyaro Nabitta de nengka namate untuk umma'na. Hidup selamanya. Makanya, idi umma'na Nabitta, setiap meloki matinro, setiap mau melakukan sesuatu, maka pasti Rasulullah selalu kita hadirkan. Aja na iyako to mabbarasanji bawang ni pahadere Nabitta, tidak. Di dalam sholat pun kita menghadirkan. Makanya itu Nabitta, dua tu undanganna, dua tu undangan lokko Nabitta, undangan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Itu namanya mengirimkan salam. Iyako "Allahumma sholli ala Muhammad", mengirimkan salawat. Na iyako sempajangnge aga la yolo, tania salawat, sellengnge jo la yolo. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Imonri mani nappa makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Yoloi sellengnge, nappa salawa'e. Makanya biasa paccaramae tu makkeda, "Mari kita mengirimkan salam dan salawat." Tapi de' nabere sellengngi Nabitta. Makkedai tau panrita pahakikie, "Nanigi-nigi melo sisumpung Nabitta, kiringengngi bere selleng. Tapi nanigi-nigi melo lolongengngi syafaatna Nabitta, maka kiringengngi salawat." Untuk terkoneksi langsung dengan Rasulullah, kirimkan salam. Makanya, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu semua adalah namanya Rasulullah. Cuma Toha ini biasa orang protes. Padahal kalau dia baca salawat, na baca mui, "Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Rasulillah." Itu kan juga disebut. Cuma ketika tunggal kadang nasengngi tania asenna Nabi. Magi Nabitta nikiringeng salawat. Padahal iyaro Nabitta kan manessani salama. Apa iya tu ko to makkeda, "Allahumma sholli," e Puang talengngi asalamakeng, "ala Muhammad." Jaji illau doangengngi Nabitta salama. Padahal degaga tau ijami salama pammula kecuali Nabitta. Tapi magi niillau doangeng salama? Makkedai tau panritae, nanigi-nigi millau doangengngi Nabitta salama, maegangngi asalamakeng nappunnaiye, naiya nakiringi lokko Nabitta. Akkalebarakenna, pada kongka panteng yarega bakoro, makkedaki di katong. Penno wae, nappai patamai wae, lebbi megai tabbolloe naiya tamai. Makko matitu salawat lao ri Nabitta. Makanya siapa yang bersalawat satu kali, nanigi-nigi tau kiringengngi bere selleng Nabitta, kiringengngi paddoangeng asalamakeng, akkaciceng, Puang Allah Ta'ala wala iya ke-10, malaika'e malettui iya ke-10, Nabitta nacatat toi untuk lolongeng syafaat. Jaji tellu barakka'na salawa'e. Nomoro siddi ko tabacai ciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi ke-10. Aga salawa'na Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma sholli, tapi pammase. Jadi cicemmi massalawa lokko Nabitta, nawalai pammase Puang Allah Ta'ala 10 lokko ridi. Ciddi bawang pammasena Puang Allah Ta'ala genna'ni ipake salama lino akhera, apalagi ko 10. Yang kedua, malaika'e massalawa lokko ridi. Aga salawa'na malaika'e? Tania Allahumma sholli ala ummati Muhammad. Tania. Aga pale? Mangoloi ri Puang Allah Ta'ala, nillau addampengengngi sininna dosata. Kemudian yang ketiga, engka malaika mala iyaro salawa'e nantara ilokko Nabitta, dan ada malaikat yang menjaga di kuburannya Rasulullah. Setiap salawat yang dikirim itu akan sampai kepada Nabi, kecuali engka siddi wenni naseng Nabitta. Dalam Sunan Abu Daud, tidak, salawat itu tidak dijemput oleh malaikat. Engka tu wenni de nijemput salawa'e. De to nantara i malaika'e. De to nallaporo malaika'e ko Nabitta, magai? Nasaba Nabitta langsung mangkalingai ko massalawa'i tauwe. Kapan? Itu pada malam Jumat. Makkedai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Siapa yang bersalawat kepadaku 100 kali pada malam Jumat, maka pasti dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Amalan sederhana, tapi itu sangat luar biasa manfaatnya. Apa ya ko meki tama suruga, dua mi jalurna, Pak. Tania sempajang, tania passidekka, tania. Aga jalurna ko meki tama suruga? Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Tania sempajang, namo massempajang iko de niamase. Kamakkiro. Tapi okkoni ro matu tau panrita makkeda de, okkoi sempajangnge monro pammasewe. Nasubbui Puang Allah Ta'ala pammasena okko pakkasiwiangnge. Nasubbui Nabitta syafaatna okko kasih sayang dan amalan-amalan sunnah. Iyatu ampai agamata dua tingkatanna agama, dua tu tingkatan ibadah, engka wajib, engka sunnah. Puasa wajib, kadi puasa Ramalang itu, puasa nasar. Puasa sunnah. Iya wajib e, lari lokki pammasewe matu. Makanya deni teppu appalanna, de tu ga makkeda nigi-nigi mappuasa Ramalang seko appalanna. Nigi-nigi massempajang loro, mako appalanna. Tidak. Kenapa? Nasaba iya pammasewe de nabilang pahala. Iya tosi ibadah sunnah, iteppu tosi appalanna. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunnah fajar, sempajang sunnah subuh, masaro lebbi na iya lino lolo lisa. Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasadi ila nira. Siapa yang sholat empat rakaat sebelum duhur dan empat rakaat sesudah duhur, iharangengi nagessa api neraka watakkalena. Jadi itu sholat sunnah. Iya ko sempajang, nigi-nigi massempajang loro, de niteppu. Magai? Iya pammasewe, de nabilang pahala. Tapi iyaro sunnae, lari lokki syafaate, itulah yang disebut pahalanya. Makanya engka mana tingkatanna, sempajang parellu, engka sempajang sunnah, haji wajib, engka umrah sunnah, sakka wajib, engka sedekah sunnah. Kan begitu. Syahadat wajib, ada salawat yang sunnah, puasa wajib, engka puasa sunnah. Nah, iya sunnaewe kadang tidak dibatasi, nasaba permintaanna Nabitta. Iyanatu ampai puasae, wo, ega parupanna puasa tu. Engkani puasana Nabi Daud, engkani puasana Nabi Musa, engkani puasana Nabi Adam. Iyala maneng. Gitu. Iya. Nabitta millaui. Apa makkeda cinampa ladami je umma-ummaku, iya cinampa mitu. Padena pada umma-umma madiolo engka dapi 500 taung umuru'na, 300 taung. Naiya ummaku enneng pulona kaminang matanre. Iya tona pattinro, iya tona mega nu makalelleang najama. Naiya ko deni alang maneng, iya manrasai. Iyanatu naillauwi Nabitta, alengnga puasana Nabi Adam, aletto puasana Nabi Daud, aletto puasana Nabi Isa, aletto amalanna Nabi Syam'un, naillau maneng Nabitta, sehingga dikumpul. Iyanatu magi nengka puasa tellungngesso lalenna siulengnge. Makkedaki sidi puasa putih, puasana Nabi Adam. Apa Nabi Adam wettunna yaddempereng pole suruga nateppa ko lino, ina mabolong maneng alelena. Apa madosai, madosai, mabolong to maneng alelena. Mappuasai siesso, bage tellu watakkalena mapute. Sepertiga. Mappuasai duangngesso, dua per tiga watakkalena mapute. Mappuasai tellungngesso, mapute maneng alelena, mapaccing. Iyanatu nayaseng puasa putih. Saum min ayyamil bid, tania puasata itu, Pak. Puasanami Nabi Adam, wettunna medosa. Tapi nasaba iyaro najama, namapaccing alena, naillauwi Nabitta, alettui ummakku napake toi supaya mapaccing toi. Nah, iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasa tellungngesso lalenna siulengnge, pada ko mappuasai siuleng bujuru. Itu puasa putih. Makkedai ulama pahikmae, iya ko engka tau mappuasa putih tu, de tu namasolang mana watakkalena. Bettuanganna de nanre to. Malolo pulana. Idi makkunrai ko meki malolo pulana, aja na tassa skincare. Aja na tassa skincare. Iya banna ro puasa putih ro tajama. Iya. Saum min ayyamil bid, 13 ompona ulengnge, 14 ompona ulengnge, 15. Kato makkeda 14, 15, 16, apa pas tengngana. Ado? Puasa pertengahan bulan. Iya. Iyanaro aja na iya ko skincare mega ladde modalana. Na de toje wita na maladde mappengaruh skincare, apa engka ro punggawana pas skincare selingkuh mati lakkaina. Aja na. Itu. Kemudian, puasa, iya puasa iya. Iya sempajang sunna e makkoto. Sikkiri e makkoto. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ina makko mani kesalahanna Nabi Nuh. Tapi iya nabaca, magi anengka itarima toba'na. Gitu. Makko mani kesalahanna Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iyanaro nabaca, nassabari, naitarima toba'na. Jadi makkeda tau panritae, ina nillau manengngi ha Nabitta. Makkeda iyana nabaca nabiewe, nitarima toba'na, aletti ummakku. Iyanatu ampai iyanaro sikkiri'ta idi. Kega namakanja yonroi bacai, idi mani sapparengngi wettu. Apa pada lea reppata to, iya ko pagawai reppana kossoi, iya ko makai ga, tapi tasappani makkeda iya ko ku istirahat-istirahat iya, de to gaga, iyanaro tabaca. Cuma iya sikkiri'e beraliwi. Nasaba sibuk ma-HP ki. Iya, sibuk ma-HP. Na iyaro Facebook e de nengka natinro. De gaga jam tidurna. Iya, dessa kada iya bukka, tuli tabbukkai ha. De nengka nakkeda matinroi jolo. Iya na tania idi mate memangngi. Iya. Jadi ini teknologi sekarang. Makanya engka kanja'na, tapi engka to jana. Cecawali nasa gurutta Kali Sidenreng. Iya ko mupake ko makanja'e mappedeceng, iya ko mupake ko masalae makasola tu. Cecawali. Padai pisoe, iya ko Pu Imang makkatenni napake maggere olokolo untuk makkaroba. Tapi iya ko parampo makkatenni tau sogi na tu nanca. Pada-pada pisoe. Iya, HP makkoto. Iya ko tau makanja makkatenniwi napake mangkalinga carama, napake mangaji. Tapi iya ko tau masala ya napake ni massobis tu. Iya nana mega makkokkoe. Mapparingerrang maya. Jadi upasengngi tapakanjaki ya. Nasaba iya tu idi okko lino khalifaki, inni ja'ilun fil ardi khalifah, sala jokkakai. Yasengnge khalifah passelle watakkalena Puang Allah Ta'ala mappedeceng okko lino. Iya. Passelle watakkale. Iyatu nakkeda inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ya yasengnge khalifah. Passellena Puang Allah Ta'ala. Tanniami Puang Allah Ta'ala jokka lolang. Idi lolang, tapi itolai tugasna Puang Allah Ta'ala ko lino. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Iyanatu ampai iyalengngi amana bulu e de namelo tarimai. Iyalengngi amana tasi e de namelo tarimai. Langi e de to namelo tarimai. Malaeka e maladda pa, tapi tauwe malai, rupa tauwe. Pa macigau memang. Maka nasa alemmoi mai. Taroi monri pini rita. Ngene. Jadi inilah amanah, aja lalo tatassala. Apalagi matu macawe pemilihan tauwe, itu? Pemilihan bupati, pemilihan gubernur. Aja tamabela makkutana ko, ya assempajang bawanni, assempajang sunat istihar. Aja natakkutanang, kega makanja. Maja nengka yakkutanang, nengka ro Puang Allah Ta'ala. Okkonaro takkutanang, tapakanjakini bajjenne'ta, nappa tapakanjaki angolona atitta, nappaki lao massempajang sunna hajja dua rakang, massempajang sunna istihara, minta petunjuk, tillaui. Iya kongka matu nalengi petunjuk Puang Allah Ta'ala, makkeda iya seddi macenning atikku e, iyanaro tatoddo aja natappau-pau. Aja natakkada makanja iya, makanja iya. Tatoddoni. Ko pura tatoddo matu, ko to mate, ko suri monri. Deni tanaiki, sempajangnge mi tanai. Makkeda magi na iyaro mutoddo, makkeda purana makkeda sempajangnge, na purana najama tu, petunjuk iya tu, selesai ni. Iyo poko makkeda ilanu makkeda tajangngi jolo. Iya anu makkeda tajatti jolo. Idi na tau liwa etta tanapa tama suruga. Iya, ina riaseng saluman jahuala, alena pusa na idi na pacco pusa. Iya, sadiaki angatta iya. 5 taung tu nacicammi mattoddo. 5 taungngi. Pertanggungjawabannya berat. Iya, jadi de itu namagampang. Kita itu yang diajarkan para ulama, hati-hati. Aja tagampangangi pemilihan umumnya. Karena pemilihan pemimpin itu berat. Tasekami magampang. Bahkan mate nabitta, deni pakedo jenazahna sampai 3 hari 3 malam baru bisa dikremasi. Kenapa? Untuk memutuskan dulu penggantinya. Jenazah saja tidak disentuh dulu kecuali ada pemimpin yang menggantikan. Aja lalo tacapai kalau pemilihan pemimpin. Aja tacapai. Lalu ki matika. Nalami deceng na wettu mauli, engka kesempatanna ustaz e mapparingerrang. Apa iyo tu idi paccaramae, iya na pura naipau tanniana urusatta, meki mangkalingai tanteng tong tannia urusakku ya, Pak. Iya ko suri monri tani pura moga poda kada pura ni atu poda ku masjid Baitur Rahmah, alena tomi atu makeddo. Selesai tugasku ya. Ya kan? Iya ro. Iya. Kemudian, iyaro nabitta, witai onna ibu-ibu, maladde mario marennu mammaulu, nappai mabbere selleng protokol, cappuni tello e. Saliweng. De wakkada masalai de. Iyanaro buktinna, terbuktini makkedai tau panritae, agi-agi ipasanre okko nabitta, tette'i mabbarakka. Ina, iyana sanremo lokko nabitta, nassikeddangi tauwe tu. Iya, nassikeddangi. Iya nakko Sidrap jaji telloe. Siaga tello jaju ko Sidrap siesso? 3 juta butir. Siesso. Namo apa dangka tello, makkeda to tello. Barakka' itu. Barakka'. Titani gare. Magi lai buktikan ya. Okko sejarah. Iyaro Hajar Aswad irisseng makkeda batu pole suruga. Awalna mapute, tapi nasaba tuli nabaui, nabaui tauwe megae dosa, nangkani dosae lette, nasabari mabolong. Makanya disebut Hajar Aswad. Iyaro batuero, de namulia sitongenna, kene de nengka nabitta naleppa baui. Jaji sitongenna tania Hajar Aswad yang mulia itu. Nabittami pura baui, makanya dimuliakan. Itu. Walaupun Hajar Aswad itu adalah simbol tangan Allah yang ada di bumi. Iyanatu jadi ko engka tau baui Hajar Aswad itu sanrawe-rawe pada ko limanna Puang Allah Ta'ala nabau ko lino. Tapi iya batuewe, de na mungkin nabau pattau apa, kene de nengka nabaui nabitta. Jadi Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Satu. Yang kedua, air Zamzam. Iyaro air Zamzam, Nabi Ibrahim mopa. Tapi pura iyaleng kesempatan, sigessa jantunna Nabitta. Apa wettunna melo ipammeraja Nabitta, nipue arona, nayala jantunna, naipatamo ko diwadai di makkedaki katong, tapi wae Zamzam yalangngi. Na deni bissai, deni bissai atinna Nabitta, makkeda pattarekae, anu macarepae mi atu bissai, na deana macarepa atinna Nabitta. Sipammula yakkibua na mapaccing memang, degaga carepana. Jaji deni bissai atinna Nabitta. Mage pale, wae Zamzam mi melo ipancaji wae pabbura, makanya yalengngi kesempatan gessai atinna Nabitta. Maka siapa yang meminum air Zamzam, sebenarnya itu sama adalah orang yang pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Makanya tu wae Zamzam pabbura, mancaji tu mappamesso. Yang kedua, yang ketiga, saya tidak ambil semua karena ada kurang lebih 40 itu. Yang ketiga, iyaro Nabitta ko massui, iya nassu ke saliweng aula tempat makkoe bolana, tuli engka allung tutui. Engka allung tutu, itu mukjizatnya Rasulullah. Ada awan yang menutupi kepalanya Rasulullah. Sitongenna Nabitta, de namitau nakenna matesso. Tidak. Nabi itu sebenarnya pengen kena sinar matahari dengan seperti sahabat yang lain. Cuman, iyaro Puang Allah Ta'ala najagaiwi matanna essoe. Apa makkedai pahakikae, iyako sibettui nurna Nabitta siba matanna essoe, hancurui matanna essoe. Makanya iyaro allungnge itutupi Nabitta supaya matahari tidak hancur. Karena nurnya matahari dari nurun Muhammad. Iya. Pada ko engka starong matanre na starong biccu, mabbettui ko sisambungi. Makanya dikasih tarapo. Taraponya adalah awan. Kemudian yang keempat, iyaro Nabitta dega jojona. Nasaba ise'na jojoi jing, itulah yang disebut dengan jing karin. De tu gaga tau okko lino dega jojona. Karena semua orang diciptakan itu pasti ada jin namanya jing karin. Tapi Nabitta napasellengi jing karinna sehingga bayangannya tidak ada. Magai? Supaya degaga tau lejja iya jojona Nabitta. Jadi bukan keistimewaan apa, tapi Allah menjaga dia. Iya ko jokkai Nabitta na tau mabiccu newa sibawa jokka, melo sittanre Nabitta. Tapi iya ko tau maraja newa siba Nabitta, melo to sittanre. Jaji iya ko engka tau sijokkan Nabitta, iya ko tau mabolong, de namatanrang. Iyanatu nengka saba makkeda, iya ko lebih laleng sibawa Nabitta, magi je na memo pada warnana, bettuanna Nabitta. Istilahnya de namaladde sileangeng. Iyatu idi biasa ko to siba tau pance, maka tanre ciddi-ciddi maka pance. Iya ko nite saba ko to sijokkangngi Nabitta, de nang si maladde sisala, magai. Makkeda to panritae, de namelo Puang Allah Ta'ala narekko laihinai tau sideppe siba Nabitta. Sehingga Allah menjaga semua orang yang bersama Rasulullah. Iya. Makanya tausahakangngi pegaiwi salawatta na to macawe pole ri Nabitta, supaya kita dimuliakan oleh Allah. Salah satu caranya supaya kita bisa mulia, tidak jauh dari Rasulullah, itu hanya salawat. Makkedaka onna barakka'na salawa'e kan tellu to. Iya ko massempajangi kan itaja pulukumi pammasewe. Iya ko massidekkaki pulukumi pammasewe. Tapi iya ko salawat tellu tu, malaika ini lo tobakangi ri olona Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala maletoki pammase, Nabitta naletoki syafaat. Jaji de gaga sikkiri tu tellu langsung ilolongeng kecuali salawat. Namo de ta istighfar ko massalawa'ni, lolongenni ampunang nasaba malaika e hamillau dampengengngi. Tu barakka'na yasengnge salawat. Iya. Jadi, kemakkeda kegana salawat ibaca, idi mani bawang. Itu. Meloki ga salawatna malaikat Jibril, nabacai pangulutta Nabi Adam wettunna melo nagessa Hawa. Apa iyaro Nabi Adam, maharna tennia seperangkat alat salat, tennia tu ulaweng, tapi salawat lokko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syaratnya ero sebelum menikahi Hawa itu disuruh bersalawat. Nah, salawatna ero nasaba kan depa najaji Nabitta to. Apa Nabi Adam dengan Rasulullah kan siaga belana. Tapi kalena pammulang, huwa awwalu wal akhir. Pammulangi ri hakiki, paccappurangi ri lahirangnge. Iyanaro nasaba nurna Nabitta jolo ipancaji, iyanaro nasalawaki. Iyanaro niaseng salawat Jibril. Makanya bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sallallahu ala Muhammad. De nakkeda Allahumma salli. Pakku makkeda Allahumma salli fi'il mudhari. Makkeda sallallahu ala Muhammad itu fi'il madhi bentuk lampau. Jaji depa najaji ale mallahiranna Nabitta, naisalawaki memang. Ayana riaseng salawat Jibril. Nangka tau mabbangun pesantren, suroi baca iye kasi sebbu. Sisebbu. Wenni Sining sisebbu, wenni Salasa sisebbu, wenni Araba sisebbu, wenni Kamis, setiap malam suroi baca sisebbu. Wedding ibage, salai malam Jumat. Wedding subuh 200, loro 200, assara 200, mangaribi 200, issa 200. Iya ko engka tau mabbangun bola, nacia jaji bolana, tuli tersanda, suroi jamai. Akka sisebbu mo nabaca, wedding ibage, tapi khusus malam Jumat, de nawedding ibage. Iyana wenni Juma, assempajang sunna hajjakengngi dua rakang, tabaca sisebbu, nappaki millau doang. Aga hajatta. Tapi de nipake millau doang ko de na wenni Juma, wenni Sattu de nillau doang ibaca bammi. Wenni Aha, wenni Sining, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, ibaca bammi ero sisebbu. Wenni Juma pi nappa ipake millau doang. Iya. Termasuk beberapa pondok pesantren itu yang di Jawa pakai itu. Termasuk saya dapat kemarin informasi dari Pondok Lirboyo itu. Makkeda itu salawat Nuru Muhammad, salawat Jibril asenna, iya malkang iya. Nangka pesantren cia jaji, suruh mamalkang ero. Iya nangka bola ijama cia jaji, janda cia tarala, iya tu suruh baca. Itu anak dara maka kunru, bacai. Iya. Iya. Tillaui barakka. Iya. Laui barakka. Tapi 1000. Sisebbu jadi sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jadi tennia Allahumma salli. Jadi itu bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau, sallallahu ala Muhammad. Nasaba nurna Nabitta ibere selleng. Makanya ko mahalul qiyam ite ko mabbarasanji itu ko tettoni iya tibaca sallallahu ala Muhammad. Itu dibaca. Karena yang disalami adalah nurnya. Iya. Kemudian, lettu tette siaga maccarama ka. Meni sijang. Aja. Kemudian, meloki maccioriwi Nabitta to, hakikat maulid engka temana wita yase. Iya, mengikuti, iya. Iya. Iya ko jajakna Nabitta metacciori. Maraji-raji bela. Tapi duami modala'na Nabitta tu. Sabbara na sukkuru. Iyami dua modala'na. Tapi iya ko iyaro ipau magampang, tapi iya ko melo iterapkan, iyai, dena magampang. Aga iyaro waseng makkeda sabbara? Iyasengnge sabbara, Pak Bu, sininna anu purae napattentu Puang Allah Ta'ala, tarima malempu. Mabbalui na de natarala, de nanoko. Engka tau paujai de namasussa. Makkomogaro. Marejjing memang. Tapi coba gare, saya kembali mengambil napak tilasnya Rasulullah. Makkie, iyaro Nabitta 21 agaga nilauangi okko Puang Allah Ta'ala. Makanya maderri ka tia makkeda, iya ko tamaki neraka, macilaka tongengi. Matu pi walengngi amalan, engka amalan, Pak, de nalao tauwe okko siratal mustaqim. De to nitimbang amala'na, de nitimbang. Apa nappai mallaleng lokko padang mahsyar, naisuro malaeka'e lao jempui. Pada idi makkeda, to melo lao bara'na misalna okko Juppandang, mallalengngi lokkoro, depa nalettu, nappai okko lalengnge nijempu, depa niparessa. Iya. Jadi de nalettu okko padang mahsyar najempu, nappai mallaleng te lokkoro, ijempu'ni, engka amalanna ero. Tapi passidekka. Engka ko haddesa e narampe le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau massidekka, iyaro tau massidekkae de nissengngi makkeda niga tau nasidekkai, tau isidekkaiye de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Biasaki massumbang makkoro. Ka biasa tu waccaramae tu tingkatanna sumbangangnge. Iyako sumbangan nomoro siddi, makkeda meki ko massumbangi, iyako engka tau millau sumbangan, alebbanni goncing onro dita. Alena pemmalangi alena. Dena magampang iyaro. Pak makkedaki idi iya manakko nacappuri. Nah, itu nalamaneng. Iya, satu. Yang kedua, engka to tau massumbang, ko engka tau millau sumbangeng, natutu'mi matanna nappa najeppu dina denite makkeda disiaga, supaya Puang Allah Ta'ala perrekengengngi nappa nabbereng. Dena nacoco ipake ro ko to mattransfer. Pak tette irissenna ko to mattransfer. Jadi engka tu tau natutu bammi matanna, engka ko sengka ciddi tau matoa, orang tua tokoh masyarakat. Saya ingat sekali itu beliau, saya sebut namanya ini bukan menyentuh anu, itu Pung Haji Kade, itu toko emas Ujung Pero. Iya. Beliau itu ko engka tau millau sumbangan, de metoni taidina. Napacak gillumi ulunna, nabukkai lacinna, nakemmoi, nappa naleng, nakkeda, "Rewa no." Makkomiro, dia tidak tahu berapa yang dia sedekahkan. Sebab engka metto hadis qudsi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi." Puang Allah Ta'ala majjanci. Tapi dena magampang tu iyaro, Pak, idi maderri malao lisu limatta nigetta disiratu, isoro mupe mattama. Biasangi salah getteng, gitu. Iya. Itu tingkatan yang kedua. Tapi iyonna wasengnge tennia iyaro. Iya ko mappasipulung anak yatim ki, nappa yaleng ampello, nappa isoting, iparessa mopa iyatu. Metta mopa igalullu iyatu. De, mattajeng mopa. Tapi iya ko meloki, nappaki mallala lokko padang mahsyar, lai jempu memeng ni okko malaika ini bawa ila rafiqil a'la, dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Lai jagai memeng to. Niga iyaro? Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge pun de nissengngi makkeda niga sumbang. Carana, laoki okko pondok pesantren, makega kohe. Ke Masjid Agung e, engka Salmang, engka pondok, makega. Laoki podangngi pembinana, engka ga anak yatim piatu ko, engka ga tau kasi-asi ko, makkeda engka, aja natapodang asenna, aja to tapasiruntu ka ero nanae. Iya pawajarengngi di sikolana gangka selesai. Aja to tapodangngi ero nanae makkeda iya bantu. Iyanaro yaseng tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Salasaiwi matu iya nanae massikola to siruntu ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda dibantui pura wettunna massikola. Maka orang ini, kata Nabi, yang dijemput di mahsyar itu belum sampai, laiyala memenni nibawa lokko onrong kaminang matanre. Tapi iya ko iya tu ipasipulungnge nappai bagiang ampello, nappai soti, nappai penre, membagi, mettai galullu mopa iya tu. Iya, malenre mopa iya. Iya, depa na langsung iya tu. Jadi itu ada tingkatan. Iya tona passidekka makkuewe. Ada manfaatnya yang kedua. Narekko takko engka masalah toloi, na de nagaga tau wedding pabantu, dottoro ko engka lasa, makkeda dottoro e dega pabburana, attunru totoni. Assempajang sunna hajja'ni duanrakang, nappa ko sujud paccappurengnge tillauni, engka pakkasiwiakku makkua Puang. Degaga uharapkan kecuali pammaseta, tapi willaui barakka'na iya ko pakkasiwiakkue, tapaleppe'ka pole ko lasakku. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya ko sumbangan langsung, de' nacocok ipake bertawassul. Nasaba itentukan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko muabberengngi ciddi aleko 10. De' na dipake, de' nacocok ipake bertawassul iya tu, talleppo-leppoi. Apa manessai, iyami wedding ipake bertawassul, anu de' nirisseng. Nah, istilahnya amal rahasia. Seperti itu tadi. Jadi, de' tu namagampang, Pak. Engka mo tu, sempajang sunna engka to. Iyanatu ya ampai maradi ro appagguruang makkeda, aja je nasikkiri mana tapake. Aja. Ko pura mangaribi lettu issa, makkedaki baca subhanallah, subhanallah, baca la ilaha illallah, baca la haula wala, tidak masalah. Puraki massempajang subuh, tapi mesti engka sikkirita, tania leppa lillah. Tania baca Quran. Tania sempajang. Tania. Mesti engka sikkiri rahasia, tennaleppaka lillah. Aga pale? Tudangngi, ipangoloi alewe lao ri Puang Allah Ta'ala, ipahadere'i Puang Allah Ta'ala. Nappa ipangolo tapakkoro'ki, degaga leppa lillah. Magai? Sikiri yang seperti itu, sijammi masero lebbi naiya massempajang sunna 1000 rakaat. Apa iya ko lapaleng maderri butuhkan lino, bacai la ilaha illallah kasekoe, makkoa tauwe. Tapi iya ko iya onna tapakkoro'e degaga. Maka mestinya ada zikir yang tidak dilepaskan oleh lidah, tapi merasakan kehadiran Allah. Namo 5 mi menne, ko motoki massempajang tahajud, nasalasaina massempajang, tapakanjaki rampenna nyawata, tabere sellengi nabitta, nappai pangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko purani mappangolo, tarasakangi bersama dengan Allah. Iya ko meki sibawa nabitta, bersama dengan Rasulullah, melebur dengan cahayanya Nur Muhammad. Titai aleta pada cahaya biccu'e, tama di lautan cahaya Nurun Muhammad. Tamaki okoro. Nappa tapatennang atitta, tabere sellengi nabitta dalam hati. Itulah yang disebut para ulama, passiddiwi alemu sibawa Nurun Muhammad. Nah, iya. Jadi, de' to tu namarejjing, tagguruiwi, iyami ko ma-HP ki, de' nullei. Iya. Jadi, itu kuncinya. Jadi, aja nasikkiri maneng. Jadi, engka baca koratta, alhamdulillah. Apa itu baca korangnge parellu, apa syafaatna korangnge de' napada syafaat laingnge. Iya ko syafaatna Nabitta kan dua rupa. Engka syafaat khusus, laijempu tama suruga, ipaleppang minum okko Talaga Kausar. Engka to syafaat umum, okko pi naraka nappa iduppai. Tama pi naraka nappa yala. Biasaki mita pengurusu travel umrah. Iyatu pengurusu travel umrah, de'ga cau sijeng lokko bandara, mangurusu, de'ga cau paccappurangngi menre ko pesawat. Apa menre maneng pi jamaahna, nappa menre, makko lebba tu Nabitta. De'gaga cau yoloi bukkai pintunna suruga, tapi de'ga cau paccappurangngi tama suruga. Pattama maneppi umma'na nappa mattama Nabitta. Namallao lisu lao naraka Nabitta male umma'na. Jadi syafaat Rasulullah itu bukan hanya untuk beriman, tapi juga untuk orang yang berdosa besar. Makanya iyatu tau mappangewangnge de' namaulu, Pak, de' napaja itu. Tau-tau iyatu maulid bid'ah masuk neraka. Iya magampang jawabakku. Makkeda iyaro tau de'e nammaulu, tau mitau tama ranaka. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Kenri siruntuk kira-kira. Hah? Iya. Iya, iyaro tau de'e nammaulu apa makkeda bid'ah, aja mammaulu, masuk neraka. De' nammaulu, mage, mitau ittama ranaka. Iya tosi tau mammaulu, de', ammaulu ko, pakalebbi esso jajangenna Nabitta, nabiji mulolongeng ko syafaat, massabari tama suruga. Jadi ciddi mitau tama ranaka, ciddi macinna tama suruga. Kenri siruntuk matu kira-kira. Iya. Iya. Makkeda aja ro matu, engka matokko je pale. Gitu, gitu. Kira-kira. Iya. Jadi saya wasiatkan ini. Sitongenna ya maulid e, de' gaga hukumna, Pak. Nasaba takdir mi to. Maulid, waktu kelahiran. Masa makkedaki bid'ah waktu jajinna Nabitta? Iya ku iperingati, tergantung pekko carata. Iya to? Iya ko to mammaulu aga pigau, mangkalinga carama, mangkalinga pangaji, mabbarasanji, massalawa, kemudian massidekka, paccappurenna manre. Itu engka ga sala koro? De' gaga. Mape nakkeda bid'ah? Asenna nacecca. peringatan Maulid. Iyako makkedai tablig akbar dalam rangka kelahiran Nabi, de nasalah. Iyami ko makkedai Maulid, salah. Berarti kesinna mi sisalah. Iya. Tegere. Tapi saya ingin kasih tahu, Pak. Saya pribadi kadangkala itu bikin komentar di Facebook, oh, takko engka wettukku. Makkedaka, kega je sitongenna salah? Mabbaca Yasingi wenni Juma napasalaki. Kan engka tau pasala mabbaca Yasin wenni Juma tu? Tabali gare. Tacoba gare bali e. Engka ga laranganna Nabitta baca surah Yasin? Degaga. Wettunna ibaca engka ga larang? Degaga. Parentana mabbaca Yasin, diperintahkan membaca surah Yasin kapanpun dan dimanapun. Iyako ibaca wenni Juma, engka ga haddesa matteangi? Degaga. Namakkedami Nabitta, nasuromi mangaji. Idi tentukangi wettunna, silahkan. Tapi tite gare, engka tau makkeda, iyako engka tau mabbaca Yasin ruti wenni Juma, bid'ah, tamai ranaka. Kega kira-kira makkibua bid'ah? Iya garo tau mabbaca Yasin atau matteangi te mabbaca Yasin? Iya tau matteangi te mabbaca Yasin, apa de nengka natteangi Nabitta nalena matteangi. Coba gare nawa-nawai ge. Kega salah? Salah tau maccengengnge apa de nengka natteangi Nabitta nalena matteangi. Coba gare. Baca la ilaha illallah. Pura ga natteang Nabitta, nassuro lalomi. Tau kapere 10 tau baca la ilaha illallah, paja kapere. Masa ibaca la ilaha illallah, nakapere ki memang. Iko je yasengnge. Na de nengka nakkeda Nabitta ko nabaca te la ilaha illallah kapere, magi nengka pakapere. Berarti niga bid'ah, makkibua bid'ah. Alena pattentu hukum, makkeda iya tau pigau'nge tama ranaka, na de nengka nassurongengngi Nabitta, de to nengka napau. Berarti mana pelaku bid'ah? Tau mangaji ga ko wenni Juma atau matteangngi tauwe? Tau matteangngi tauwe. Iyana iya, Pak, pada makkeda engka tau lao manonton paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao malaporo ko polisie, naseng teddeng sibawakku. Makkeda siako siba, kada 10 ka. Makkeda tania sibawamu teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimu miko? Iyana makkokkoe. Alena pasalaki, nalena salah. Tere. Nappa nia maponco bacaku, Pak. Iya ko makkedero pammaulu e, pammeraja e, pabbarasanji e, pabbaca donge, passikiri, passibawa e, makkoro tama sala-sala jama-jamanna. Nana jama maneng je tu gurutta he. Ite kere. Makkeda niga je pe yaccori, na Nabitta mi yaccori, na naccori Nabitta ero to panrita e. Nasaba makkeda Nabitta, "Al ulama warasatul anbiya." Na kega yaseng ulama, de tulle missengi ulama mapaccinge to ngakko de namate. Apa iya bangsanaku iya, Pak, belum tentu madeceng. Aja kamma lao gimpe cappa'na. Oke, tapi iya tau panrita manessa mancaji wali gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, manessa mate angenna. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, gurutta Kali Belawa, gurutta Junai Ismail he. Manessa, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, manessa, wali. Coba digare. Iya ko meraja e mauli e bid'ah, na maccenne gurutta maccarama mauli lettu Manado, lettu Kendari, iya kene bid'ah i de na mungkin mancaji wali. Apa pasti ko salai na jamai maja mate angenna. Tapi magi nancaji wali, berarti anu madeceng. Kan ngoko miro ita. Makkeda tania itu petunjuk. Na agamae makkeda, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim." De nakkeda siratal nabi, de nakkeda siratallah, de nakkeda siratal malaika. Makkeda siratal ladzina an'amta alaihim. Lalenna tau yalengnge pappedalle. Kega iyaro? Itu yang diikuti jalannya para ulama yang soleh. Na manessa ro mancaji wali, apa ekene masala na jama de mungkin mancaji wali. Tatta tassala, tapi magi nancaji wali. Berarti ro manessa, accurini ro na jama. Apa manessa? Tacoba ni gare bali. Ya tosi ro tuli larangeng te mammaulu makkeda bid'ah tama ranaka. Tasappa gare ulama nangka ga mancaji wali. Ya, iya ko de gaga ke me taccuri. Idi meni bawang. Kan makkiro. Itu simpel, Pak. Saya ndak aja na tu mabela. Na makkeda na makkita aja tu matewe kega salama, kega de pernah manessa. Makkiro. Ah, ini penting saya wasiatkan. Kadangkala iya, Pak, iya makkokko apa, pada lo na makkeda engka tau bawai ti lo pasae na balui. Engka tau lalo makkutani kada siaga ellinna manukta. Makkedai, iti, tania manu. Laba iyaro te kasi tau monrina nasa, siaga iti e? Makkedasi manu, tania iti. Lima mi tau makkeda siaga ellinna iti'ta, Mappikiri ini tu nasa iti to ngaje kapang iye. Padahal manessa manu nabawa. Manessa manu nabawa. Makkui carane tauwe makkokkoe. Napatamani SMS, salah iya, salah iya, salah iya. Nacuci otak e. Setiap malam mengatakan salah, salah, salah. Sehingga namo iyaro tau makkatenni nasa salah to ngaje kapang. Ini yang mencuci otak sekarang. Iya namega he. Jokowi de napaja pauja. Gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Engka makkibua status 100% masuk neraka Imam Istiqlal. Makkedaka tau de nammaulu makkibua ini. Apa iya nabitta ele-kele lao pasae, engka tau kasiasi okko pasae, Yahudi buta, tau matoa, tuli lao naleng nganre, natimpu ko elei. Maderri nabitta nakacoca jolo anrewe, nappa natimpureng. Iya Yahudi, tapi Yahudi tania selleng. Tapi tau buta. Na iya toge tau buta e banna cacopa kui timpui, tuli iya to aro napau naseng, aja lalo muaddeppiri Muhammad, tau pajana iya tu. Tau buta iya. Nasa aja lalo, iyaro bau pasang-pasangakko mbo, apa deje wissako tu niga iko. Iyaro bau pasang-pasangakko aja lalo muaddeppiri Muhammad, tau passehere iya tu. Dega tau salama ko sibawa iya tu. Iyanatu tau bawa nu makalelleang, aja lalo mudepperi Muhammad. Iyaro nabitta tuli makkeda iya. Nakadoi, tapi tuli natimpu to napanre. Napanre, napanre, napanre. Dan sampai Rasulullah wafat. Kemudian setelah wafat, diketahui sahabat. Maka datanglah menggantikan tugasnya Rasulullah. Apa yang terjadi, Pak? Nappai akkatellu natimpu, le yakkatennini limanna. Makkeda niga iko? Timpuka maka cigau'na tennia iyaro biasa panreka. Makkedai, "De, iya nasai de, tennia iko biasa panre, tennia panreka. Kegi lero to panrenga?" Makkedai, "Matei." We, terri. Nappa makkutanai sahaba'na, kada, "Ana wamissengngi makkeda tennia iyaro panreko?" Naseng iyaro panrenga salama iye, natimpuka, wemme'pi iyaro anrewe, nappasi natimpurenga. Iyana iko naucacu-kacoca mopi natuli engka dimusoro. Makkacoca mopa natuli musoronni. Iya, manessa tania. Iya. Iyanaro naissengngi. Makkeda iyaro timpu engngekko Nabi Muhammad. Mateni. Terri, dari situ dia syahadat. Inilah yang dinampakkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Salah satu bentuk kasih sayang kepada manusia. Dia mencium keningnya Paus Paulus, bukan akidah, tapi itu rahmatan lil alamin. Tapi dicaci maki sedemikian rupa. Karena orang yang mencaci itu tidak paham mana yang disebut rahmatan lil alamin. Akidah tidak boleh digadaikan, tapi rahmat harus tetap disebarkan. Makanya Nabitta itu rahmatan lil alamin, tania rahmatan lil muttaqin, tania rahmatan lil muslimin, tania rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Tania. Apalagi rahmatan lil calekia. Iya, jadi Nabitta rahmatan lil alamin. Itu penting dan saya membela itu. Tidak masalah. Kenapa? Kecuali akidah. Wah, niga misseng ya, Pak. Ya kan? Ini Rasulullah, mbai makkeda, kene tuo mopi atau makkibua status e. Kene nite Nabitta timpu iyaro Yahudi makkeda to Nabi Muhammad tama to ranaka. Iya. Karena begitu kan? Karena ketidaktahuan. Itu bahayanya. Nah, yang makkokkoe sembarang, agi-agi napote ko Facebook e. Profesor fikih, profesor di bidang fikih, bidang agama, diprotes oleh tukang batu. Iya. Nasaba pa tukang batu makkibua status. Ah, iya. Makanya hati-hati dengan Facebook, Bu, ya. Bu, hati-hati ki. Maega ladde masalah napubba iya tu HP. Maega ladde. Lakkai mega ninnau tauwe gara-gara HP. Jagai laloi lakkaita, Pak. Bahaya tu makkokkoe. Maega pangalakkai. Iya. Iya. Tajagaiwi, Bu, ah. Iya. Iya tu HP we, iya ko engka masalata, aja tapatama koro. Apa de tu gasa penyelesaian, natambaimi. Mega apa makkunrai cedde-cedde coddo okko lakkai natappa makkibua status. Aku menyesal. Iya. Cie. Ega, ega. Tappa makkibua gambara lope-lope pecah. Nappa makkeda, "Ternyata kau begitu, tidak seperti yang dulu lagi." Iya. Iya. Seandainya nasa kutahu memang tidak bakalan, padahal eppani appona. Iya. Iya, nangko kongkana duda macigau, makkibuani anu, "Sabar, sayang." Iya mana natu makkasolang. Iya, maka tajagaiwi lakkaitta. Iya memang to aroane makkokkoe masoli. Masoli aganna soliri, nasaba cedde i jumellana. Siddi 1 banding 7. Engka ko riwayat elo runtu makkeda, de nakama lino narekko de 1 banding 40, engka to makkeda 50. Jadi maga na tantanganna, ko engka ciddi iti lai, nasab 50 iti birang. Maga kira-kira. Maga na bate jagaiwi, makko lebba tu batewe jagaiwi aroanewe. Iye, mala akkali baraka majo kolo-kolo e nappa lokko tauwe. Iye, tajagawi lalo lakkaitta, tapakanjaki servisna. Aja na tasembarang, de tamabbello, pa mega makkunrai makkoa, purai mallakkai de najampangi alena, sisenna janda nappai liwa modena. Janda mani naggaya, wettunna de najanda, puah, de ga modele. Ga toli majamuta. Ya. De to gaga koe. Aja mo tersinggung ka, wattungka. Iya, mapperingerang aja. Ala barakkamaki nappa makkeda, "We, takka makkuani je," aja. Tajagaiwi lakkaitta. Tapakanjakiwi bobona. Apa iya tu oroanewe, de to namarejji ladde i bobo. Iya namelo jokka natolomo mantarai, naisapu-sapu pali-palinna, apalagi ko bau toni sara'na nappai poda kada salama'ki deng utajengi rewa, nappa micawa cabberu, 42 ja, de nallupaiki. Itu fitnahnya wanita itu. Iya. Yo poko toli okko mi anu e, jokkano. Nappai nadapi sigeri naleppang okko warungnge nangka naddara toli micawa cabberu naseng makanja iya makkunrai na baineku e. Niga nonroi sala idi, apa toli gimpe mi timutta ko mejjokka lakkaiye. Kehe. Iya kongkai pole duppai masija. Iyana masija moi duppai lakkaiye maladde porennu kongkai pole. Aja na iseddinni engka na toli to monro mopa ko kamara'e, toli ma-HP, de gaga. Iya nengka pole tamasija duppaiwi, nappa tasapu pusa'na kongka, tasuroi tudang nappa tapodaka daga wakkibuarengngi sayang, kopi, teh atau air putih. Nappa tabau sara'na tapodangi makkeda tatajenni cinampa manyameng pappeneddinna. Namakapoi ka makkunrai na yase pena wartawangnge kongkai lakkainna, keo pole, mona, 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 awwe, pakkutana paga. Iya. Kanjaki ya. Magi na mega aroane nalebbirangngi okko warkop e na iya ko bolana. Apa iya ko ki warkop e makkeda, "Pesan apa, Pak?" Iya ko ki bolana, "Keo pole, mau napengka." Ini, iya, mapperingerang aja. Iya. Tania tu malolona makkunraie tania. Apa iya kene malolona makkunraie, Khadijah de namasengareng. 40 taung umuru'na, 25 taung umuru'na Nabitta napubaine. Kallolo campengnga, tapi janda. Khadijah itu dua kali menikah, dua anakna. Anak pertama namanya Hindun, anak kedua juga namanya Hindun. Cuma ciddi maponco sunge, yang keduanya ahli sejarah. Makanya dari dua anaknya, siaga umuru'na? 40 taung umuru'na, 25 taung umuru'na Nabitta. Tapi aga nasa Nabitta? Iya ko deni senga Khadijah, de nagaga makkunrai masengareng. Tania tu lolona makkunrai na masengareng tania. Namo matoa ko makanja memettui ha bobona. Iya. Iya. Lao poda memenni. Aja takkada malolo mua iya, de nakko. Iya. Iya. Maka maega tu tau makkeda sade, tania ji anunna ina makanja memettui ha. Iya, makkuaro. Jadi ini makkunrai taroki passengareng. Aja na cedde-cedde toli massulapa padi timunna. Itu, iya. Iyanatu nakkeda gurutta, wanita idaman itu tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Hah, madeceng itu. Ya, iya. Anggun di ruang tamu, tapakanjaki pakeatta. Aja na tuli makalelleang. Gesit di dapur, bettuangenna, de noni cangkiri, de noni penneme najaji wae pelle. Pangkapa tu makkunrai engka tamunna, tuli kiruni baginna lakkainna, de mo pada jokka. Tuli makkuani lakkainna. Bettuangenna lo muakkibua wae pella, gitu liwa. De mo patoli monre. Ha? Makkunrai kunru iya tu. Apa tolangi kong kabaine makkua tu. Iya. Engka makkunrai makkua tu. Gaga, toli engka mo, tani tamunna toli engka mopi tu, da toli sulla matanna. Laoni masara idi. Iya. Kemudian seksi di kasur. Iya. tapake iyaro pakeatta kaminang manipi e ko to sibalakkai e. Aja na iya ko to lao bottingnge nappa yappitang maneng. Aja. Iye, ko sibaki lakkaitta. Maka kanja iya tu, apa itu lakkai iya ko metu itu pakkitanna monro napassunna. Iya tu makkunrai iya ko metomi tu parengkalinganna, iya sisala memang. Iya na makanja mo sibaki lakkaitta, insya Allah. Iya, aja tamarekka malengi ko engka nillau, pangka to tu bahayana roanewe. Iya nenre syahwatna tu, error memang to tu otakna. De metto na normal otakna tu ko menre syahwat. Ina tu namanya ditanya meki lo kantoro, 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 kantoro. Nah, itu masalah ni ya tu. Nah, kena meki lo galunge, galu, galu, galu. Nah, ini. Iya nangka nillau na de talangi manrasai. Iya, itu. Oke itu. Tapakanjaki he. Iya. Tapi di bapak-bapak upoda tokki, engka tu lasanna makkunraie. Namo genna di balancana, namo engka pakkamajana anakna, namo taleddi arisang, tapi ko degaga saldo nakkatenni, de natennang atinna. Makkotiha makkunraie. Namo degaga menelli. Aja takkeda de to jega menelli, de, mesti engka di cash nakkatenni. Namo siddi mi juta, nappa tennang atinna. Iya ko engka pakkamajana sikolana anakna, engka balancana, namo genna maneng iya tu. Tapi degaga di saldo nakkatenni, degaga di cash nakkatenni, de natennang atinna. Makkotiha makkunrai. Betul ga? Iya. Makko metti tu makkunraie, iyana degaga gaga monro, de namatennang, itani gare, melli penne 10 losi. Appami napake, penne palastik tomi. Mita uladda ko de nagenna pennena. 10 losi ko lamarina kamaneng asenna hajji anu, hajji anu, hajji anu. Awwe, penne palastik nanrei. Reppai penne palastik natolai hadiah rinso. Deni passu, cere makkoto, cere karistal, mappamule makai raja lettu madanie, mappamule mabbintang-bintang yang kamaneng. Tapi cere pennoe mo situ tuli napake. Sebbo iyaro nabawa lao pasae natempele i, de natolai. Tegere. Makko. Maderri ka tia makkeda, aga je pe memugorengngi. Ulaweng, apalagi makkunrai makkokkoe ina iya siaro wita tareng. Toko ulaweng mallaleng. Oh, mappamula yase lettu yawa, kamana sisambung-sambung. Aja mo nakko ladaro. Ake ga ulawenna lettu sikuna sisenna massumba 2000 rupiah. Makkunrai keddi. Deto gaga koe. Deto gaga. Ha? Aja tapasilapu, tapasilapu ulawetta. Masa dia idi malai. Iya ko mati, mesti baine kedua malai. Maka nyameng. Maka nyameng nyawana. Tappa mallolongeng. Iya. Aja tatari tu pasilappoi, pasilappoi. Tette bene duka dua malai. Makkedaki napoji ka lakkai ku dega makkoa. Degaga tau mate bainena melo itaro ku bolana tellumpenni. Nappai siwenni nasellemmai nakabbongi ko de mulemma. Makkoti makkedaki upoji lakkai ku makkotoi di aroanewe, mateki tette kenre melo lao. Namakkiro, mati ke kada upoji lakkai ko degaga tau melo monro lakkai na tellumpenni ko bolana ko de pasti siwennimi, lemmai, tarimo tu jolo, ih, leba tongani bapakna, leba memenni. Makkibuani status, sekian tahun kita bersama, pieh. Sisenna ganna siminggu engka tau makkome, "Sabarki, Bu." Nasa, "Iye, terima kasih, ya." Iya, iya, iya. Mammulani gimpe. Mapparingerang ya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq.